Omu rukiiko orutebeekanisiibwe omuduumizi wa Pooriisi omu kyanga kya Rwenzori, abatuura boorekire okukwatwaho bwanyima y'omutuura mutaahi waabo Vincent Mugisha ou barikugira ngu atwire naabanyangaraza arikubabinga aha itaka. Ogutakomire aha kubanyangaraza kyonka, ayongyeire yaayeta embwa z'amaziina ga bamwe aha batuura. Akajooga orukuru omusaija ogu. Matiri akatujooga aho yagambire ngu Matiri akagiteeka omu ngaro itanga. Yagambira kimu abasaija ba Matiri boona obwongo bwabo kubuteeka mu kibwana ky'embwa tikirikuba igobe. Tube nitujwahire itwena busaho muntu atakakwatwaga kandi n'embwa ez'ogwo musaija nyowe tinyenda n'okugamba ibara eri nkarigiwaha n'embwa ezinyakuri oku ziine amabara agaitu n'abamugemeriire aliyo oku. Nyowe yafeera aho, abaana ba maawe bafeera aho, ba swenkati nyowe boona bakafeera aho, niho nkanyiha n'ebitambara byona enju nambere nkundu kusisana. Vincent Mugisha orikugambwaho kutuntuza abatuura hamwe n'okubabinga akeeta embwa z'amaziina g'abatuura naagira ngu nibamurwanisa ahabw'okugira ngu naayenda kuza omu by'obutegyeki. Kwekwasa Mugisha akabinga abantu omu itaka kikatandika 2014 naaza omu kampeyini nibwo kyatandikire natandika oburuuru amaani gaababaho maingi Mugisha akabinga abantu omu itaka twine kumwita hakiri. Abahona nibagira ngu Mugisha atuura naabatamu emparana z'enganda hamwe n'okutenteza omu misiri y'abantu zikagishiisha. Zikagenda zahindukaho hanyuma hanyuma y'omutaka omwe ayafurukire kwija mu kicweka, Omunyoro Mugisa Vincent. Baitu ha kwija kwe kubanza akaija nk'omuntu omurungi, yakoragana n'abataka, twabaza nawe, twasemererwa nawe, twakora ki. Ekiresire oku n'okutalibanisibwa abantu b'ekicweka hanuuni kikatandikira ha nsonga y'itaka. Walekye kulima, ndekye kulima, hati etandika kusindika ente. Ente zaija zaliira kimwe ebitooke byange eyika emu yoona. Even before bamugamirire commission, I said whoever was taken, whose land was taken, aije ndimuhe. Even today I'm saying it, arikumanya ngu Mugisha akatwara itaka rye. Reka tubuganire owa DPC nyenkyakare omu kasheeshe. Reero buri omwe agambe ei yaabaire ari, ei yaabaire ayombekire, areete endagaano y'eryo itaka, I will give it back to her or her, why not? Eitaka eri rituura omu kooti ahagati ya Vincent Mugisha hamwe n'omukazi we omanyirwe nka Nalongo Katente kandi Nalongo akasinga omushango ogu. Emishango y'eitaka eri ekatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri na mushanju kandi omushango gucwirwemu omwaka oguhweire ogw'enkumi ibiri abiri n'ena. Pre-survey, mapping, plotting exercise shall be carried out within 3 months from the date of delivery of this judgment because what I've established is that the biggest contest is between Nalongo and yes there are others but the biggest is between Nalongo and Gavumenti we are to blame twine ekizibu abantu abagenzire omu myaka 2000 banu bari 2007 mu kooti omukaikuru agambire abaire akyali akaba akyali kaisiki kato n'okumukwana mbakyamukwana hati nkuku akaikuliire kimu hati ntuko ekumanyisa naitwe twine ekizibu. Amakuru aga gashakwa Daniel Bingana.